Shwmai, Jennie Welton yma, dysgwr y flwyddyn 2019, a dyma Meia, a dyma Gwenan. Cwestiwn 1, please, Meia. Ble wyt ti'n byw? Dwi'n byw ym Brynberien. Mae Brynberien yn pentre hyfryd iawn yn y gogledd Sir Benfro. Wyt ti'n hoffi Brynberien, Meia? Ydw. Wyt ti'n hoffi Brynberien, Gwenan? Ydw. Cwestiwn 2, please, Meia. Oes plant ati? Nac oes. What? Oes, mae 2 ferch da fi, Meia sy'n 10 a Gwenan sy'n 6. Ac mae nhw'n mynd i ysgol Eglwyswrw. Mae nhw'n dysgu Cymraeg. Felly dyna pam dwi'n dysgu Cymraeg i helpu nhw gyda dachlen a gyda gwaith catra. Ond a dweud y gwir, mae nhw'n well na fi nawr, dwi'n meddwl. Wyt ti'n cytuno, Meia? Ydw. Cwestiwn nesaf. Beth wyt ti'n hoffi gwneud yn dy amser sbar? Wel, dwi'n hoffi redeg, nofio, seiclo, hefyd athrawes yoga dwi'n dysgu yoga. Beth wyt ti'n hoffi wneud yn dy amser sbar, Meia? Dwi'n hoffi sgleferfyddio. Beth yw sgleferfyddio yn Saesneg? Skateboarder. A beth arall wyt ti'n hoffi wneud? Rhedeg, nofio a pêl-droed. Beth amdano ti, Gwenan? Beth wyt ti'n hoffi? Chwarae. Chwarae. OK. Cwestiwn nesaf. Wyt ti'n gweithio? Ydw. Dwi'n gweithio fel therapydd iaith a lleferydd. O'n i'n gweithio i'r gig, ond nawr dwi'n gweithio yng ngoleg Plasdwbl. Hefyd dwi'n gweithio ar-lein. OK, cwestiwn nesaf, Meia. Pam wyt ti'n dysgu Cymraeg? Wel, dwi'n dysgu Cymraeg i helpu y plant, achos maen nhw'n dysgu Cymraeg hefyd. Hefyd dwi'n byw yn ardal Gymraeg, ble mae lot o bobl yn siarad Cymraeg, so mae'n neis i siarad â phobl yn Gymraeg yn yr ardal yma. Wyt ti'n hoffi siarad Cymraeg, Meia? Ydw. Wyt ti'n rhugl, ti'n meddwl? Fluent, rhugl. I don't know. Ti'n rhugl, you are fluent. OK, nesa? Oes cyngor dati i ddysgwr newydd? Oes, mae'n cyfnod anodd hyn o bryd i ddysgu Cymraeg, ond dwi'n mwynhau yn gwneud y dosbarthiadau ar-lein. Mae'n eitha cyfforddus i aros adre gyda paned o de. Felly, cario ymlaen, dal ati, wedyn mae lot o cyfle i siarad Cymraeg. OK, bant ni, hwyl!